Loué soit le précieux sang de notre Seigneur Jésus-Christ et le cœur immaculé de Marie. Nous terminons donc cette série, cette belle longue série sur l'humilité par ces quelques lectures du Père Baudouin que je vais faire de ce qu'il a écrit. Et nous allons commencer par l'élévation sur les rapports de l'humilité et de l'amour divin. Quand je contemple d'un même regard l'humilité inclinée, pauvre d'aspect, cherchant l'ombre, et à côté d'elle l'amour dans sa fierté, son éclat sans besoin d'expansion, je me demande comment peuvent se justifier ces assertions des saints, qui les comparent et les unissent. Cependant, à mesure que mon regard se fait plus pénétrant, je distingue entre ces deux sentiments des rapports si étroits qu'on les jugerait inséparables, des traits de ressemblance si frappants qu'on les reconnaît de même origine, une action réciproque se complétant si bien que l'on se demande si l'humilité et l'amour ne sont pas un composé formant une seule vertu, comme le corps et l'âme forment le composé humain. Assurément, l'humilité et l'amour constituent deux vertus distinctes, même s'il n'est pas téméraire de dire qu'on les voit jamais séparées. Unissant leurs drapeaux, elles marchent ensemble vers la gloire de Dieu. Issues des mêmes vues, elles donnent à Dieu la même préférence sur toutes les choses, sur toute chose, et parlent le même langage, le plus sublime, celui de l'adoration. L'amour trouve son Dieu en s'élançant vers lui. L'humilité le rencontre au fond de ses abaissements. Tous les deux se dégagent du créé, l'amour s'élevant de lui, dans une sphère où il le domine, l'humilité en descendant vers lui, et le touchant de son dédain. Une soumission universelle est le propre de l'amour comme de l'humilité. Chez l'un comme chez l'autre, elle est un besoin ici de justice et là d'affection. Premièrement, leur but commun, la gloire de Dieu. L'amour veut le bien de son Dieu, et ce bien ici-bas s'appelle sa gloire. Tout pour elle est ce qui vit dans mon cœur, et ce que mon action peut atteindre, et ce que rêvent mes désirs. Tout pour sa gloire, afin qu'elle éclate de toutes parts. C'est elle seule qui doit régner dans l'univers. Et il n'est pas un atome qui ne puisse devenir une voix qui la proclame, un moyen qui la serve, un ornement dont elle s'embellisse. Son rival dangereux est l'exaltation du moi humain, l'orgueil. Que je m'élève dans ma propre estime, ou que je me fasse un piédestal de l'estime des autres, je ne considère que moi. J'oublie Dieu. Je ne songe pas à sa gloire. Si mon âme est médiocre, elle se contente de se complaire en elle-même. Si elle est grande, elle veut s'élever au-dessus des autres, et elle use de ses ressources, tant dans les tourments de l'ambition ou de l'envie. L'orgueil mesquin remplit vainement toute une existence. L'orgueil superbe la dévaste. L'humilité vengeresse chasse toutes ces usurpations. Si tu es le néant et le mal, dépose tes ridicules prétentions. L'être doué de raison n'a pas le droit de s'abaisser, à se rechercher lui-même. Il a le devoir de tendre vers la grandeur, la bonté, l'infinie perfection. C'est son but nécessaire en tant que créature. C'est son occupation maîtresse en tant qu'activité. C'est l'élément supérieur dont se fait toute sainteté ici-bas, toute déification là-haut. Ô humilité, en renversant l'idole, tu ne laisses pas le temps vide. À la place de ce triste moi que tu me défends de servir, tu fais régner Dieu et sa gloire. Tu t'abaisses, il est vrai, mais c'est pour prendre un élan plus vigoureux vers les hauteurs. Et si tu te dédaignes, c'est pour t'affranchir. Inséparables compagnes des luttes de la terre, l'humilité et l'amour ne sauraient vaincre sans cette alliance intime. La mort de l'une amène le ruine de l'autre. Sans humilité, l'amour s'évanouirait dans l'illusion. Sans l'amour, l'humilité s'enfonderait dans la bassesse. Réunis, ces deux sentiments donnent à Dieu sa plus grande gloire par le sacrifice de tout ce qui surélève la personnalité humaine. Il dépose sur l'autel l'estime des hommes et ce qui d'ordinaire l'attire, le talent, le succès, et jusqu'à cet honneur légitime que l'on n'a le droit de sacrifier qu'à Dieu. L'humilité fournit la matière, l'amour le feu sacré. L'humilité est la justice qui porte la sentence, l'amour est le glaive qui l'exécute, car seul l'amour est fort comme la mort.
Et si parfois le maître d'en haut arrête le glaive et soustrait la victime, comme il fit auprès d'Abraham, s'il laisse à l'âme en faveur du bien l'auréole de l'admiration générale, elle les porte comme un objet d'emprunt. C'est ainsi que, par l'amour, l'humilité pousse son mouvement jusqu'aux derniers confins de son idéal propre, l'anéantissement. C'est ainsi que, par l'humilité, l'amour trouve pour l'offrir à son Dieu une victime digne, s'il est possible, de son infini. Leur origine commune, la vue de Dieu. Un sentiment naît du mobile qu'il inspire. L'amour trouve le sien dans l'amabilité souveraine. C'est elle qu'il envisage et dont il s'éprend. C'est vers elle qu'il s'élance, et son cœur s'élève à mesure qu'elle lui manifeste davantage ses attraits. Il grandit avec cette vue. Il se hausse pour atteindre toujours plus loin. Que cet amour soit une passion sainte qui entraîne ou qu'il reste simplement un amour de volonté qui se détermine par choix, il n'en est pas moins un sentiment désintéressé. Car telle est son essence, passion sainte, choix volontaire, n'ont en vue que la divine amabilité. L'humilité parfaite, elle aussi, demande à ces mêmes perfections divines le motif principal de son inclination. La face de la grandeur divine entrevue, l'âme se sent petite à l'infini, en face de l'autorité souveraine. Elle s'agenouille dans une dépendance absolue. Que l'action de Dieu nécessaire et profonde, cause mystérieuse et réelle de tout bien, se révèle à sa raison croyante, et la voilà qui cherche vainement sur quoi appuyer ses prétentions. Rien n'appartient en propre à la créature, car le néant et le mal n'ont rien de positif. Or, à mesure que tout s'efface ainsi de côté de la terre, l'être divin se déploie au-dessus de nos têtes, dans ses splendeurs. Je ne puis donc vous contempler, ô mon Dieu, dans vos merveilleux attributs, sans éprouver ce double sentiment d'amour et d'humilité. Ils naissent du même regard, qui palpite des mêmes surprises, et mutuellement s'accroissent en se complétant. Toute ascension de l'un porte l'autre plus haut. L'amour dit que Dieu est beau. L'humilité répond, près de lui que je suis si vil. L'amour dit, il nous aime, et l'humilité s'écrie, se peut-il? Alors l'amour se penche pour tout lui expliquer. Vois-tu, il est aussi bon qu'il est beau. Il ne tient pas compte du peu que nous sommes. Il se contente de ce que nous pouvons lui donner. L'humilité relevant le front. Mais alors, il faut l'aimer davantage. Cette bassesse où je me vois et qui me rend timide, ces fautes qui remplissent ma vie et qui me fermeraient le cœur, toutes ces misères qui sont mon être deviennent des motifs d'amour? Quoi? Je suis aimé ainsi faite? Qu'on aime ce qui est beau et pur, c'est l'inclination naturelle de la bonté, mais quelle est donc cette bonté qui aime sans cela? Que dis-je? Qui aime malgré les laideurs et les ingratitudes? L'amour répond, ô humilité, ô ma sœur, il y a donc des profondeurs de bonté que sans toi je ne saurais connaître. Tu étends mes vues, et ce que je découvre blesse mon cœur du désir d'aimer davantage. Veux-tu que nous aimions ensemble? L'humilité. Ô amour divin, frère saint dont je suis indigne, tu veux me transformer en toi? Je reste humilité, mais je deviens amour. Je me revêts de tes riches parures. Sous elles, cependant, laisse-moi garder mes haillons. Sans cesse, ils toucheront ma chair pour lui imprimer le sentiment de sa misère native, et pour faire passer sur mes traits, dans ma voix, et jusque dans mes moindres actions, quelque chose de plus confus et de plus tendre. L'amour. Et cette physionomie, cette voix, cette attitude, je les adopterai moi-même, car elles plaisent à Dieu, et dérobent à l'admiration des hommes. Je descendrai aussi dans tes impressions profondes, pour y perdre toute complaisance en moi-même. Et tant que je serai de ce monde, pour traverser l'estime vaine, je marcherai caché sous ton manteau. L'humilité. Alors au ciel, tu me rejetteras comme le voyageur en arrivant rejette le manteau qui fut son abri dans la grotte? L'amour. Oh non, je te transformerai. Tu deviendras l'adoration béatifique, le manteau d'or que là-haut revêt le néant. Fin de cette conversation entre l'amour et l'humilité, qui est assez poétique et tellement vrai. Voici maintenant l'examen général du père Beaudenon. Suite à toutes ces méditations, quelle estime et quel désir avons-nous à l'égard de l'humilité?
Comprenons-nous que l'humilité seule peut donner à l'âme la capacité de recevoir et de conserver toutes les autres vertus? L'humilité est-elle un des objets les plus accoutumés de nos prières, de nos supplications? En faisons-nous souvent le sujet de nos méditations, de nos lectures, de nos examens? Parmi les moyens d'acquérir l'humilité, y en a-t-il au moins un que nous employons avec persévérance? Quand nous sommes en présence du très saint sacrement, j'allais dire même en prière, hein, quand nous le possédons dans notre cœur, cherchons-nous à attirer en nous l'humilité ineffable de Jésus hostie et sa douceur si communicative? Regardons-nous les humiliations, regardons-nous les humiliations qui nous viennent soit du prochain, soit de nous-mêmes, comme autant d'occasions précieuses et providentielles de nous avancer dans la science de l'humilité? Sommes-nous persuadés que nos actions les meilleures en apparence sont trop souvent déflorées par quelques-unes de nos secrètes inclinations mauvaises? Comment supportons-nous l'échec de notre amour-propre quand on s'aperçoit que, sur tel ou tel point, notre réputation est surfaite ou usurpée? Notre peine n'est-elle pas troublée ou perdue quand on arrive à découvrir ce que nous sommes en réalité et le peu que nous valons? Aussi, ne mettons-nous pas beaucoup de soin à dissimuler nos fautes, beaucoup plus qu'à les éviter? Conversons-nous volontiers avec les gens de conditions inférieures? Où vont d'instinct nos sympathies, du côté des âmes simples et modestes, ou du côté des esprits audacieux, des gens toujours sûrs d'eux-mêmes? N'aimons-nous pas en général tout ce qui est distingué, uniquement parce que cela tranche sur le commun, sur le vulgaire, comme on dit parfois dédaigneusement? Dans notre façon de parler et d'agir, ne prenons jamais des airs de grandeur que nous trouverions très ridicules chez autrui? Croyons-nous que l'esprit de l'Évangile demande aux chrétiens de rechercher la simplicité dans son genre de vie, ses vêtements, sa nourriture et dans tout le reste, où les mondains mettent de l'ostentation? N'entrons-nous pas jamais dans cette conspiration universelle contre la vérité qui se fait au profit de la vanité de chacun, le respect humain? Répugnons-nous à accepter et offrir ces flatteries mensongères dont les personnes de la société se paient mutuellement? Aimons-nous à faire nos bonnes œuvres en secret, tout en remplissant le devoir de l'édification? Restons-nous dans l'esprit du conseil qu'a donné notre Seigneur. Pour prier, le Père céleste préfère un endroit caché. Ne tombons-nous pas quelquefois dans ce déplorable travers qu'ont plusieurs de parler de leurs œuvres de zèle avec autant de satisfaction que de prolixité? Avons-nous conservé l'humilité dans nos consolations et progrès spirituels, dans les succès les plus encourageants de nos œuvres? Sommes-nous capables, à défaut de ces joies assez rares, de nous contenter du témoignage de notre conscience? Pouvons-nous nous passer longtemps, de toute marque extérieure d'approbation et de la part d'autrui? N'avons-nous pas combattu nos tristesses et nos découragements par des regards de complaisance sur certains côtés avantageux de notre personnalité? La défiance de nos propres forces n'est-elle que le prélude d'une grande confiance en Dieu? Ne faisons-nous pas servir l'humilité de prétexte à la paresse, en perdant notre temps à gémir sur nos misères, au lieu de les racheter par le travail et la générosité dans le sacrifice? Couvrons-nous du nom d'humilité une disposition à l'humeur chagrine, à l'ennui de nous-mêmes et de nos fonctions? N'est-ce pas aussi par une fausse humilité que nous craignons de paraître quand il le faut, que nous nous retranchons parfois dans l'isolement contre les avanies du monde? Notre timidité n'est-elle pas tout bonnement un déguisement de l'amour-propre? Quand l'utilité ou la charité requiert que nous parlions de ce qui nous concerne, n'y a-t-il pas d'affectation dans notre modestie? Nos sentiments d'humilité sont-ils assez surnaturels pour nous maintenir toujours patients et doux en face de nos incurables misères? Comment accepterons-nous les occasions qui relèvent de nos torts, nos défauts, et qui peuvent en faire un thème à critique, à plaisanterie, à dénigrement? Sommes-nous également indifférents aux éloges et aux blâmes, ou plutôt notre amour propre ne se froisse-t-il pas facilement pour une petite parole piquante, pour un léger manque d'égard? Le regret que nous avons de nos péchés n'est-il pas en grande partie causé par la honte et le dépit? N'est-ce pas par manque d'humilité que nous ne savons ni nous relever aussitôt après nos chutes, ni dans la suite utiliser nos fautes? Que nous cherchons à faire valoir des circonstances atténuantes devant nous-mêmes ou devant les autres, peut-être même devant notre directeur? Redoutons-nous la présomption
comme une suite naturelle de l'habitude que nous en avons, peut-être de réprimander, de diriger, de commander, d'avoir officiellement toujours raison? Notre opinion de nous-mêmes n'est-elle pas bien opposée au sentiment si étrange, lumineusement parlant, qui faisait dire à saint Paul: Je suis le premier des pécheurs, ou à saint Vincent de Paul: Je suis pire que tous les démons, ou à d'autres saints: Parmi les serviteurs du bon Dieu, je suis le dernier des derniers? Sentons-nous profondément le besoin de prier avant d'agir, et de remercier après l'action? Trouvant notre, trouvons, Trouvant notre responsabilité actuelle déjà bien lourde, n'avons-nous pas d'autre ambition que celle de remplir de notre mieux les devoirs de notre situation présente? Si modestes que soient nos fonctions, les estimons-nous bien au-dessus de ce que nous valons? Aimons-nous à travailler en sous-ordre à garder pour nous la part la plus laborieuse, puis à tous nous effacer au moment de la moisson, renvoyant à qui de droit le mérite et les louanges? Restons-nous bien calmes quand nous croyons voir que nos supérieurs nous oublient ou font peu de cas de nous? Ne parlons-nous d'eux qu'avec respect, même quand ils nous causent quelque peine? Comment recevons-nous leurs réprimandes ou même leurs simples observations? Est-ce avec force réplique, excuses et murmures, ou bien au contraire avec promesse sincère de tâcher de les contenter à l'avenir? Ne sommes-nous pas jaloux à l'excès de notre indépendance personnelle? Observons-nous la règle générale de ne pas parler du prochain qu'en bonne part? Nous efforçons-nous d'avoir de lui la meilleure opinion possible? Détournons-nous du parti pris de notre pensée et de ses imperfections? Nous refaisons-nous à le juger? Nous sommes-nous faits de l'esprit de contradiction? Nous sommes-nous des faits de l'esprit de contradiction, pardon. Nous sommes-nous des faits de l'esprit de contradiction? Sommes-nous peu enclins aux discussions? Savons-nous ne pas interrompre autrui et nous taire à temps? Laissons-nous volontiers aux autres ce qu'il y a de meilleur, de plus envié? Avons-nous pour tous de constantes prévenances inspirées soit par le respect intérieur envers eux, soit par le sentiment sincère de notre infériorité? N'y a-t-il en nous rien qui sente cet esprit de suffisance et de domination devant lequel tous doivent plier? Supportons-nous doucement, à l'exemple de divin maître, qu'on ne nous écoute pas, qu'on contredise nos paroles, qu'on dénature nos intentions, qu'on rebute nos demandes, qu'on se moque de nos conseils, qu'on nous traite sans ménagement ou même avec un dédain affecté? Quand nous pensons être victimes de la malveillance, de l'injustice, ne repensons-nous pas ce qui nous blesse avec impatience et colère? Tandis que notre Seigneur s'est tu devant la haine et la calomnie, Jésus otem tachebat, ne sommes-nous pas tombés dans l'une de ces trois fautes, se venger par des paroles de mépris ou par des railleries sanglantes, entretenir contre ses agresseurs une amertume persévérante, ou bien enfin laisser son courage succomber dans la tristesse? Si cruelles que puissent être nos peines, reconnaissons-nous comme pécheurs? Nous méritons des traitements pires encore? Avons-nous excusé nos ennemis devant Dieu et prié pour eux? Sommes-nous résolus à abandonner à jamais notre cause entre les mains de notre Père céleste pour pouvoir vivre à mourir dans sa bienheureuse paix? Gloria natis simis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis.